Abas tabas dedde mani YouTube-ot endilla bout hotá bottára fúnidde. Uzu banaiyóre zodi zamale gusso háile uzu báñgi zagói engor. Mani uzu banaiye manúic uggúa zamale gusso háiye, íbattú zodi abar nomás foredde óile uzu bana foribó. Éilla ekkán hotá soler. Ehón yián kiyólla óiye de, zamale gusso de hálal, zamal to hálal, hono háram no. Tóile ehón yián kuntú aiccé de, kiyólla óiye de, ziníc yián ekkána goríyore one zodi tofsiror sáte aró báiyainde buzí fare fán, aró maincé buzí fare fán, zodi cúndor gorí bañai dódde óile, buzái dódde óile, beca beci cúkuriya óibo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tar masalar kúlasa óiye de, uñçor gusto háiyore, mane honikkiya uzu banaiye, uzu banai baade uñçor gusto háiye. Íbattú uzu báñgi zaibo goi, abar uzu bana foribó. Sabab, yiánor hékmot ki? Uñçor gusto háile keén de? Kiyólla uzu banaibálla hoiyé de? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. Awalan, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uñçor gusto háiyore uzu banaibálla buliyore amor goijjé, añárattú amor yián, order yián falon gorá foredde. Ede kiyólla order goijjé de, kiyólla uzu bana foredde, yián talaci gorónor agottún Allah udda Allar Rosulor amor ze zagar mazé asé, yiánor sáte añárattún amol gorón, yiánor de amor taabbudi buli hoó, taabbudi. Amor taabbudi. Zendilla order goijjé, añárattún endilla mani za foredde. Ede sual nai. Onora yiánor mazé sual gorí faribá né? Maa mori giyé, baf mori giyé, bafor sompottítun morotfuain ó asé, zerfuain ó asé. Ede hoóde morotfuainde dui bák, zerfuainde ek bák. Sabab, hékmot ki? Hékmot talaci gorí faribá né, one yiánor mazé Allar mazé zendilla order goijjé endilla. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه ولا وصية لوارث. Allaye zar zar hók tará tará bák gorí diyé. Allah taala, Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Maiya morotfuainde dui bák, zerfuainde ek bák. Toi yián ekkán ebbare akole demage nuwai de hodin hotá no niya. Hodin ciz añár demage buzí no farir, kintu Allah udda Allar Rosulor order, yián añárattú mani za foribó. Yiánor amre taabbudi buli hoó. Zendilla order goijjé endilla. Ede añárattú ar ki rakál nai. Allah taala Kuran Córif mazé formar, ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Amre taabbudi mani Allaye zendilla order goijjé, engori añárattú mani za foredde, etaat gorá foredde, ede sual nai. Dusra ekkán sabab, ulama ókkole boyan goijjé, aksariyot ahle elome. Yián óilde ki, uñçor gustor mazé óile, uñçor gustor tobiyotor mazé cóitani asé bóle, cóitani o tobiyot. Uñçor gustor mazé, uñçor mazé ekkán cóitani tobiyot asé, uñçor mazé eriya. Gustot no, saiyó. Gustor mazé cóitani waswasa no, gusto thík asé. Añára gusto ziín hái, iín thík asé. Kintu uñçor mazé ekkán yani, tabiiya, yani, tabiiya, cóitaniya. Cóitani ekkán tobiyot asé bóle. Iín baáz ulama ókkole hoiyé deri. Etolla uñçor gusto háiyore uzu banaibálla bóli hoiyé de, cóitanore ki gorón, duñron, moksud. Zodi uñçor gusto háiyore zodi háile, hoóde cóitane ere ki de, kuwot de. Cóitane kuwot beci ziínor mazé. Tóile ei hísafe tuáñttu nomás no foron, gail lai, tasahul, ziín asé bekkín foida ói zaibo goi. Cóitane zaga faibo tuáñr zagat. Tuñí zetté uzu banaiba, cóitanor waswasa bekkín, cóitanor dase plan program bekkín hótom ói zaibo goi. Yián óilde ki hékmot, baáz ulama ókkole boyan goijjé. Há, albatta, yiánor mazé ahle elomor dormiyanor mazé ikhtilaf. Bas, aksariyot ahle elome Añí sámmottú hodún hádis ainnúm, ínor uore istidlal goríyore, uñçor gusto háiyore uzu banaibálla bóliyore order goijjé Rosule, añárattú yián amol gorí za foribó. Ar baáz ki hoódde ki, uñçor gusto hái baade uzu gorá noforibó. Endilla hodún ahale elóm asé. Zendilla niki hádis corifor mazé, عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في مبارك الإبل، فقال: لا تصلوا في مبارك الإبل فإنها من الشياطين. رواه إمام أبو داود. Abu Dawud Córif mazé 793 nombor hádis. Endilla Ibne Majah mazé yó 769 nombor hádis. Ibne Majah rowayat mazé hoódde ki, فإنها خلقت من الشياطين. Cóyatin loi ki goijjé? Banaiyé, en hoitó sar. E hádis córif inor uore istidlal goríyore ahale elóm hoódde, hoódde uñçor gusto hái baade abar uzu bana foribó. Ar uggwá hádis córif, عن حمزة بن عمرو الأسلمي رضي الله تعالى عنه قال: رسول الله صلى الله عليه وسلم: على ظهر كل بعير شيطان، فإذا ركبتموه فسموا الله عز وجل. رواه أحمد وحسنه الألباني في السلسلة الصحيحة. Musnad Ahmad or mazé 2667 nombor hádis. E dunó hádisor duara esposto gorí buzá zadde, uñçor tobiyotor mazé ki asé? Cóitani asé. Etolla bóliyore uñçor gusto háiyore uzu banaibálla hoiyé de, zehetu cóitanore ki gorón? Dur gorí felon, cóitanore mouka no don, zaga no don. Yiánor lagi hikmot, baáz ulama ókkole hoiyé, yiánor uore hono fotowa no. Aham ciz óilde ki, Allah Rosule zettó mana goijjé, añárattú yián mani za foredde. Yián óilde aham jinis. Baáz kiyá hoiyé, touji goijjé, kitabot en hoiyé, hádisor mazé endilla asé, e ahale elome hoódde ki, uzu bana noforibó, baáz kiyá hoódde ki, foribó. Ahale elomor mazé ikhtilaf. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab, yáni kúlasa hotá óilde ki, ahale elomor dormiyanor mazé, ulama ókkolor mabainor mazé ikhtilaf, masala yiánor mazé, baáz kiyá hoódde ki uñçor gusto hái uzu bana foribó, baáz kiyá hoódde ki uzu bana noforibó. Tóile yiánor mazé ikhtilaf, tóile main hotá óilde ki, Allaye, Allar Rosule ziyán order goijjé, uñçor gusto hái uzu banaibálla, yián añárattún order palon gorá foredde, mana foredde. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah Taalar hodin keram. Toi hás gorí eçé asé de ziín niki alem. Beca beci de asé ki zoruri masail de asé ki guruf ibár mazé házir óiye. Tamam muftiyan ziín niki asé, ítarar hañsé de asé, tar waste ze ekkán, attú ekkán beci zoruri masala loi házir ówa foijjé, onorar hañsé ze onora maf gorí diyo ze, onorare thaimore nuksan gorí diyan. Yián Thailandor masala ze, Thailandor mazé ekkán mosjid ziyán nei, ziyánor mazé añí mosjid ziyánor mazé hédmot gorí, yián masala ziyán. Toi yián accíl de age. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tañí masalar kúlasa óiye de, tarár mahallar mazé ekkán mosjid dui tala, tin tala gorí baindé. Toi mosjid yiánor mazé uoror talar mazé mehrab, tar baade asé tin talar mazé mehrab, nisor talar mazé mehrab, endilla gorí mosjid yián bañdé. Tóile buzá zadde, nise jomat uggwá ór, abar uore uggwá óibo jomat, abar yar uore uggwá óibo jomat. Tóile hoggwá jomat ór, hotá yián buzá no zar né? Yián masala hondilla óibo? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juwab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab, e masala yiánor mazé asalan foila sáñtor mazé mehrab zibá asé mosjidor, Be korne awalor mazé mehrab ibá no accíl. Korne sanir mazé, dusra nombor kornor mazé mehrab ibá ulama ókkole mehrab, mosjidor mazé mehrab bañdé de fokot kebela thík goríbolla. Ikká kebela ya, yián buzáibolla. Noóile ar honó goros nái. Ebbare mehrab no táile mosjidor mazé, mosjid yián ódde, yián mazé nomaz sóhi ói zaibói. Hámaha mehrab ibá zorurot no. Rosul sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé no uddá accíl. Yián ya goijjé de kebela thík goríbolla bóli ore, yián óilde goros. Tóile ekkán zagar mazé mosjid bañdé dui tin tala gorí ore. Ére mehrab don zorurot uddá no. Tó mehrab dedde kiyólla, fosím thík goríbolla. Ó de macáyikh, foila korne awalor mazé mehrab no uddá accíl. Mehrabor sistem aiccé de honnan tulóti, korne sani óti loiyóre. Ulama ókkole mane ejazot diyé. Tahdid kebelalla. E mottá bái buzíbolla saádde ekkán mosjid tin tala. Tóile tin talar mazé, fottí ek talar mazé alag alag jomaat ibá gorón nan jaiz óibo né? La yajuz. Hon halotor mazé jaiz no óibo, jomaat uggwá gorá foribó. Ekkán mosjid dui tin tala zodi ódde óile jomaat uggwá óiyore dui tala tó tin tala tó mazé uggwá jomaat loiyore nomaz foribo. Wa amma ére mosjid mehrab ziyán asé, mehrab don no don yián honó zorurot nái. Kintu imamor uzu uzu uggwá fáñt goríbo. Dui tala tó, tin tala tó. Kiyólla bóli hoilé imame ruku sójida zade iín, ar imame keraat fore de iín, uore tala gune hoi fare fán, zane fán, deké fán. No dekíle honó osubida nái, kintu ruku sójida, imamor ruku sójida iín hoi fara foribó. Hoi no faille lekbot ói zaibói goi. Etolla ze zagar mazé zaga tong dui tala tin tala gorí mosjid bañdá fore, zaga iínor mazé imamor uottú mehrabor uzu uzu tokriban 1 mitir 2 mitir foijjonto zaga háli rakíle bála beci. Kiyólla imame tokbir hoibó de iín, rukut zaibó de iín, sójida zaibó de iín, salam firaibó de iín, jehetu uoror tala gune hoi fare. Zodi maik tak tákile aró maik tak fit gorí dile aró gom beci. Kintu nisor tala uggwá jomaat, uoror tala uggwá jomaat, tin tala uggwá jomaat, endilla gorón nan honó halotor mazé jaiz no óibo, ek oktor mazé. Honó hale aleme ejazot no de. Endilla mutaaddid jomaat gorón ekkán mosjidor mazé. Bolki Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih beci codid mosala yiánor mazé. Jomaate saniya ziba asé, ibá uddá asé jaiz no buli hoiye. Kiyá? Jomaator mazé manúic ókkol zodi jomaate saniya zodi fursa ibá dile, mouka dile, maincé foila jomaat ziba asé ibá, rosmi jomaat ziba asé ibár mazé gali goríbo, susti goríbo, gofloti goríbo. Hóde jomaat ar uggwá óibo ibár mazé endilla yián hoiyóre. Yiánore dur goríbolla buliyóre, ebbe jomaate saniya jaiz uddá no buli hoiye Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih. Wa amma bazi imam ókkole hoódde ki, halator uore jaiz. Halat mani endilla maincé jomaate saniya zodi uggwá uddá óile, halas, jomaat, foila jomaat zogói na, dusra jomaator mazé foijjum deri. Endilla gorí zodi honikka ettefak gore, yián honó halotor mazé jaiz no óibo. Jomaate saniya jaiz diyé de, bazi hale aleme fokot uggwá manúic jomaator mazé zar, dur dur zar, zaite zaite uzu kalam gorí goite goite, uzu kalam gorí ore, ore mosjidot zaite zaite jomaate fura giyé. Ite mazur, ite keén goríbo? Endilla dui ekzon, tin zon faiyé dóro, ítara jomaat uggwá goille honó osubida nái. Yián beudor, jomaat torok óiye de beudor. Zodi baudor jomaat torok goijjé de honó halotor mazé jaiz no óibo, honó imamor nozdik. Kéyal goijjó né ze? Etolla, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Nomaz thaimor uore fora foribo. Toi, ehón zobanar mazé imam sáfore zodi gom gorí dei no fare de óile, honikka basi, muktadi ókkole fosón no gore. Jomaat imam mazé házir óibolla no sa, hoto jomaat ar uggwá goijjum, ítara ítara ettefak gorí ore. Yá to hotá táki ki, halas, jomaat ibá zare zogói na ar uggwá foijjum deri. Iín honó halotor mazé endilla yani ejazot no de honó hale aleme. Te acá gorir, mosjid zodi tong óiye de óile, dui tin tala gorí bañdá foijje de óile, jomaat uggwá gorí faribo de. Duwa jomaat jaiz nái. Uore tela tin telar mazé meher hakkó din kissú sis no dile doggoi, no dile no doggoi. Yián ekkán fosin tun, fosin hoi kiyán alamot olla buli ore meher ar dohonor mazé hono haras nai. Wa amma kintu jamat uggwá ówa foribo. Jamat uggwá óile uore tela tin tela in ode ode imam nise, nise ziba jamat óibo, ibar mazé imam sábe ki gorer no gorer, bekkún uore gune fúne de no ówa foribo. Zodi no fúne de loi aiyo, ahle elme ijazot no de. Aca gorí eddur foijjonto, ono sualor juwab de, hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.